La persona narcisista busca recuperarte a través del hoovering, que es una técnica o táctica de manipulación para absorberte nuevamente. Acuérdate que si intenta recuperarte, jamás pienses que es por amor, es porque algo necesita de ti. Y una de las formas de recuperarte, pues es dándote todo lo que ya conoce de ti, que a ti te gusta, que tú necesitas o con lo que tú caes, por decirlo así. Y más se aferrará a absorberte o a recuperarte si no ha conseguido una nueva víctima. Si está muy enojado o enojada porque tú le descartaste o le dejaste primero porque te diste cuenta el daño que te estaba haciendo. También intentará recuperarte porque otras personas probablemente no le están siendo fáciles de enganchar y cree que tú eres el plan más fácil que tiene porque ya has caído otras veces en sus manipulaciones.